Экономикӑри лару-тӑрӑва пула республикӑра 30 000 ҫын ӗҫ ҫухатма е кӗске ӗҫ кунне куҫма пултарать. Кризис тапхӑрӗнче ӗҫсӗрлӗхе чакарасси пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Унта ӗҫпе тивӗҫтерекен федераци службин ертӳҫин ҫумӗ Максим Паршин хутшӑнчӗ. Паян республикӑра шута илнӗ ӗҫсӗрлӗх пӗр процентран та сахалрах. 3 ҫул каялла вӑл 2 хут пысӑкрах пулнӑ. Ӗҫ службинче ҫулталӑк ытларах тӑракансем 1,5%. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту 11%. Ҫакӑ йӑлтах ӗҫсӗрлӗхе чакарас енӗпе йышӑннӑ мерӑсен витӗмӗ. Кӑҫал вӗсем тата та ытларах пулӗҫ. Максим Паршин предприятисенчи тата муниципалитетсенчи лару-тӑрӑва пӗрмай тишкермеллине каларӗ. Ҫынсене ӗҫрен хӑтармалли хӑрушлӑх пур пулсанах кун пирки пӗлтермелле. Никамшӑн та кӗтменлӗх ан пултӑр. Маларах мерӑсем йышӑнмалла, терӗ. Часах пӗрлехи вакансисен сайчӗ ӗҫлесе каймалла. Унта ҫӗршыври мӗнпур пушӑ ӗҫ вырӑнӗсем пирки пӗлме пулӗ. Анчах ҫак ыйтусене татса парас тесен чи малтанах предприятисен аталанӑвне чакармалла мар. Кӑҫал импорта хамӑр тӑрӑхри чӗр таварпа улӑштарма килӗшнисене, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса укҫа-тенкӗпе пулӑшма, ытти ҫӑмӑллӑх пама йышӑннӑ. Калӑпӑр, халиччен вӑрттӑн ӗҫленӗ предпринимательсем саккунлӑ бизнеса куҫсан вӗсене вӑхӑтлӑха налукран хӑтарӗҫ. Унсӑр пуҫне социаллӑ проектсемпе ӗҫлекен ҫамрӑксене хавхалантарӗҫ. Штата кӗскетме йышӑннӑ предприятисене те вӗсем хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесен укҫапа пулӑшӗҫ. Канаша вара монохуласене ҫӗнетмелли программӑпа аталантарма йышӑннӑ. Вӑл туллин ӗҫлесе кайсан хушма 2000 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ларӑва хутшӑннӑ предприяти ертӳҫисем промышленноҫ производствине чакарасшӑн мар. Калӑпӑр, вӗсенчен хӑшӗ-пӗринче паян пушӑ вырӑнсем те пур. Хамӑр вӑйпа професси илме пулӑшсан тата ӗҫпе тивӗҫтерсен патшалӑх пулӑшӑвне шанма пултаратпӑр-и? Кӑсӑкланчӗҫ ертӳҫӗсем. Федераци программинче кӑна ҫырса хӑварман, анчах республикӑра урӑх проектсем те пур. Ҫавӑнпа та кун пек предприятисене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.